Яна старанна выводзіць літары і верыць, усё задуманае абавязкова спраўдзіцца. Пяцікласніца Насця Чаквіна з малодкавіцкай дапаможнай школы-інтэрната ў сваім лісце да Дзеда Мароза не просіць ні модных гаджэтаў, ні дарагіх інтэрактыўных цацак. Яе запаветныя жаданні па-жаноцку практычныя і па-дзіцячы наіўныя, але простыя і зразумелыя. Попросила фен для волос и мозаику. Я хорошо себя вела и заслужила подарки. Я очень жду Новый год. Магчыма, Насціны жаданні і не спраўдзіліся б, калі б за справу не ўзяліся мясцовыя валанцёры. Вось ужо чацвёрты год запар яны ладзяць дабрачынную акцыю, у час якой звычайныя людзі дапамагаюць атрымаць выхаванцам дапаможных школ-інтэрнатаў пажаданыя навагоднія падарункі. Суть акции заключалась в том, что мы просили детей написать письмо Деду Морозу. Они все писали, присылали письма нам, и мы уже загружали их в интернет, в нашу группу «С добротой по миру», и любой человек мог почитать письмо и выбрать себе какое-то, какое ему больше всего понравилось, написать об этом в группу или мне в личное сообщение и выполнить подарок. За час акцыі было напісана некалькі соцень лістоў ад дзяцей з дзвюх школ-інтэрнатаў Пінска і Пінскага раёна. З малодкавіцкай дапаможнай школы, дзе выхоўваецца 70 сірот, валанцёры атрымалі 152 ліста. Какая-то доля недоверия все-таки была в детях. Ну, они вообще не очень доверчивые, наверное, сначала, но потом, когда они увидели, с каким вот добродушием, с неравнодушием к ним относятся люди, которые приезжают в гости, они с радостью писали эти письма, высказывали свои пожелания. Пажаданні ў дзяцей самыя розныя, часам неардынарныя, але кожнае варта увагі дарослага. Просили вот просто все, что можно себе представить, начиная от песен Стаса Михайлова, гладильной доски, молотка, заканчивая телефоном, чтобы звонить своей приемной маме. Ну и, конечно, скажем так, в топе была колонка музыкальная MP3, чтобы слушать музыку. Нягледзячы на непрацяглы час, большасць з навагодніх паштовак ужо адкрыта, а пажаданні выкананы. Сапраўднымі чараўнікамі становяцца простыя людзі і нават цэлыя калектывы. Мы связались с волонтером, сказали, что у нас есть желание поучаствовать в этой акции, хотели бы, что надо, какая помощь от нас нужна, в чем именно наша помощь может проявиться. И, соответственно, уже собрали готовые подарки и привезли сюда, передали волонтеру. Такой увазе да дзяцей, большасць з якіх сустрэне надыходзячае свята Новага года ў школе з выхавацелямі, безумоўна, рады дырэктар установы. Без волонтерского движения не было вот того второго крыла, на котором на двух крыльях летит. Школа – это государство, и второе – это неравнодушные люди, которые помогают поддерживать на плаву вот всю систему воспитания, коррекции в нашей школе. Рабіць дабро ніколі не позна. Вось і навагодняя акцыя, наладжаная пінскімі валанцёрамі, працягваецца. Паспрабаваць сябе ў ролі чараўніка можа кожны. Рызыка ёсць толькі адна. Гэта можа спадабацца. Таццяна Будгусаім, Людміла Салзна, Аляксандр Дзьячэнка, тэлерадыёкампанія «Брэст».